Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Unigimin da·alni video-de ian mangmang na·songna entertainment-ni gimin anga ia video-ko tariatenga. Ian angni channel-ode dingtang dingtang skianiko information video-rangko man·gen. Una agreba gisep gisepde na·songna anga entertainment-ni video-rangkoba upload ka·na gita joton ka·gen, jedakode na·songba kusi ong·na gita mo. Unigimin darangba iako gisiko ra·jachina. Unigimin ian entertainment-ni giminsa anga ia video-ko na·songna upload ka·enga. Unigimin niangbo ambini chrokako, unigimin bilongen ga·sujok. Unigimin na·song details video-ko niangbo, name niangbo. Unigimin bilongen ga·sujok, unigimin ambiko manina gita nanggen. Ga·supilin chrokjok. Public place-osa bajaro. Jinmarangni mikkangosa chrokaha bajaro. Ramram ong·ja, bilongen ka·donggipa saksa buchuma ong·a. Ambi ong·a. Unigimin bilongen ga·sue chrokjok, na·song niangbo aro na·song namnik chong·motgen. Unigimin somoi loss ka·gija, video-ko start ka·atna. पैसा 18 दे, हाँ जी। पैसा 18 माल। ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ꯫ Da·ode na·song nikaha, ambini chrokako maikai na·songara nikaha? Na·song comments-o comments ka·atbo, ia na·songna 10 number on·atenga. Ambina number-ko on·bo mo, ia 10 number-oni baita number-ko na·ara on·genchim? 5 on·genma, 10-oni 10 on·genma, 1 on·genma, 0 on·genma, na·song comments-o comments ka·atbo, ambina baita number on·gen chrokani gimin. Bilongen ka·dongane, bilongen ka·donge chroka. Uni gimin angko chrokna gita agangenchimode angade man·jawachim 0. 10 number-oni 0 man·aigenchim. Indiba ambide ga·supilin chrokjok. Uni gimin na·song baita number on·gen, number-ko on·angbo. Sakantikon mitelbea, namnikgenchimode like, share ka·atbo.